Уе хорз, уемӕ Крылья ТВ, мӕ ном у Эвелина, ӕмӕ та уын цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Уӕдӕ уын радзурон, знон нӕ парламенты депутаттӕ цалдӕр сахаты куыд уыдысты националон хъайтартӕ. Се рбадты схъӕлӕс кодтой QR-кодты тыххӕй законы ныхмӕ, фӕлӕ сӕ рӕдыд тагъд бамбӕрстой ӕмӕ дыккӕгӕм ӕмбырды фӕстӕмӕ ногӕй схъӕлӕс кодтой. Ацы хатт депутаттӕ законопроекты фарсыл рахӕцыдысты 44, йӕ ныхмӕ та иу. Уыдӕтты фӕстӕ парламенты фракци «Единая Россия» разамонӕг Ӕртӕбаты Тимур йӕ кусӕн бынат ныууагъта, фӕлӕ уӕддӕр баззади депутатӕй. Кӕдӕй-уӕдӕй ахицӕн горӕты администраци ӕмӕ ресторан «Дендрариум»-ы хицӕутты бирӕазон быцӕу. Ӕртыццӕджы республикӕйы сӕйраг тӕрхондон рахаста уынаффӕ, ресторан кӕй баззайдзӕнис йӕ бынаты. Сӕттынмӕ дӕр ӕй цыма ничи хъавыдис, фӕлӕ уӕддӕр. Республикӕйы хицауадӕн ӕрцыди рӕстӕг сӕ зӕронд хӕстӕ бафидынӕн. 2016 азы цы сывӕллӕттӕ райгуырд, уыдон ныййарджытӕн 2012 азы бафиддзысты республикон мадӕлты капитал. Уыцы фӕндзай минтӕ хъуамӕ бафстаиккой суанг цалдӕр азы размӕ. 2018 азы 35 декабры онг ӕртыккаг ӕмӕ фылдӕр сывӕллоны кӕмӕн райгуырдис, уыдонӕн. Раздӕры республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз сси Хӕххон аграрон университеты ректор. Ахӕм бадзырд фӕзынди ахуыргӕнӕндоны сайты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Тускъаты Таймураз у экономикон наукӕты дохтыр ӕмӕ профессор. Цӕгат Ирыстоны рынчындӕтты цы кислород ис, уымӕн ӕндӕр регионтӕй специалисттӕ скодтой экспертизӕ ӕмӕ сӕ хатдзӕгмӕ гӕсгӕ ӕппӕт домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕтты. Уый тыххӕй оперативон штабы ӕмбырды фехъусын кодта регионы Росздравнадзоры разамонӕг Ольга Давыдова. Сергей Меняйло арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрадӕн бабар кодта Дзӕуджыхъӕуы микрорайон Новый город-ы проектыл ногӕй бакусын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ микрорайоны хъӕуы фылдӕр социалон инфраструктурӕ ӕмӕ цӕрджытӕн улӕфӕн бынӕттӕ саразын. Ӕртыццӕджы вице-премьер Татьяна Голикова загъта, Уӕрӕсейы та кӕй фӕфыддӕр уыдзӕнис эпидемиологон уавӕр. Ома та адӕм арӕхдӕр рынчын кӕнын райдайдзысты. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм уавӕр уыд ӕндӕр бӕстӕты ӕмӕ дзы мах дӕр нӕ аирвӕздзыстӕм. Уыимӕ ма Голикова Цӕгат Ирыстон ранымадта фондз регионы хсӕн, кӕцытӕ арӕхдӕр рынчын кӕнынц коронавирусимӕ баст пневмонийӕ. Куыд загъта, афтӕмӕй уый у уымӕн, ӕмӕ адӕм ӕрӕгмӕ бацӕуынц рынчындӕттӕм. Радзырдта ма, уавӕрыл кӕй ӕрдзырдта Сергей Меняйлоимӕ. Республикӕйы прокуратурӕ фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Айдар Талинӕн бахаста представлени. Районты социалон управлениты кусджытӕ сывӕллӕттӕн фиддонты гӕххӕттӕ ӕрӕгмӕ кӕй цӕттӕ кӕнынц, уый тыххӕй. Кӕд ма ахъуыды кӕнут, уӕд раздӕр мах хъусын кӕнын кодтам, Мӕздӕджы районӕй ныййарджытӕ кӕй хъаст кӕнынц, сӕ бон сывӕллӕттӕн фиддонтӕ райсын кӕй нӕу, ууыл. Сӕ куырдиӕттӕ сын цалдӕр мӕйы дӕргъы бӕрнады дзуапп нӕ раттынц. Прокуратурӕ куыд сбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ахӕм уагхӕлдтӕ ис ӕндӕр районты дӕр. Санаторитӕ Осетия ӕмӕ Сосновая роща цӕттӕ сты коронавирусӕй рынчын чи уыди, уыдоны реабилитацимӕ. Фыццӕгӕм декабрӕй дзы пациенттӕ райдайдзысты се нӕниздзинад фидар кӕнын. Семӕ кусдзысты психологтӕ ӕмӕ дохтыртӕ. Араздзысты сын алыхуызон пайда процедурӕтӕ. Реабилитацимӕ ацӕуынмӕ цӕрджытӕн хъӕудзӕнис направлени райсын сӕ дохтырӕй. Ууыл мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграмы кӕнӕ нӕ инстаграмы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!